Tsüngremi angatidang agütsüba, aküm taket, aser temeim, tebutem, ajak dangi, ni aser ozü kibongi, Kibuba Yisu Khrista tenüng nung, temeim salem abener, aser yamaji Tsüngrem tenüng nung iba salem lemsateper. Iba anogo, tebutem asoshi mejeta amungba anogo. Tsüngrem tenüng nung, tebutem nem tetushi agütsüba, aser tebutem asoshi balaka sarasademja amungba anogo ta asenoki iba anogo atema ajaki meteta lir. Nia tebu ka lir, saka Tsüngrem tenzüker ka ama, iba tesüngmangtsü temoatsü anogo nung, nia odang tebutem asoshi sarasadem ka aginer. Saka iba sarasademji magidang, tamasa asenok asoshi tangatettsü Laishiba nungi olen ka ana ni yamai lemsaner. Mezüngbuba nung, Lipok tapu 25 nungji kodang züngdanger, Isaac tebutsü Rebeka tabongla liasü ta asenoki Laishiba otsü nungji jangja jangja meteter. Anungji Rebeka mokokmin atemaji, kodang tebuba Isaac-i Tsüngrem dang sarasadem, iba sarasadem Tsüngremi agizük. Aser külen Tsüngremi Rebeka nü menden lapoktsü, aser Tsüngrem nungi anguba tanur asotsü tenzük ta asenoki Laishiba nungji jangja jangja tesüngmangtsü jangartemtsü aser saya tenya mapa angur. Kibong nung tebu ka nem Tsüngremi tashi aser maongka agütsüba ya tesüngmangtsü ka lir, aser Tsüngrem tenüngsangtsü olura ta asenoki item ama otsü nungi angateter. Temeim adianu, idaki tebutem koi kati oba iba ola ya angashir. Hao, asenok meimchir tashi kisüng agi iba amaji inyaktsü makok. Saka kodang asenok dak Tsüngrem Tanela akar, Tsüngrem dak amanger, aser iba tashi jagi asen temeim kibutsü, aser jala jabasotem asoshi kodang nendaka sarasadem lir, Tsüngremi item saya tenya inyaktsü asenok nem maongka agüja lir, aser asenok tebu ka dang nungi iba ya Kibubai yimlar ta tanü iba tebutem anogo asenok nem tetushi agüja amungba anogo nung, asenok tushitsü asoshi Tsüngremi tangar nem magütsüba asenok nem koba maongka tulu agüja lir, iba ya lepshia lemsateper. Ano tanabuba nung, Tasen Lai nung, Tenyartem tapu 10 nungdo, kodang tebu Kornelai sarasademji dang sarasadem, maneni dang sarasadem, par kibong dangi temeshi tanela yok, par kibong rangben Tsüngremi kümzükba meteta, tekümtet tejangja ka, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapangbaji Kibubai renemtsü ta asenoki jangja jangja dang iba Tenyartem tapu 10 nungji angur. Aser iba ya tesüngmangtsü ka lir. Tebu kati sarasadem nung, kibong rangben dangi tekümtet aser Tanela Temeshi alutsübaji ya koda jangratemtsü. Temeim obalatem, temeim tebutem koi kati iba ya angar. Asenok iba ya ano temulungjang nung kanga tenoka yudi. Aser külen Kornelai ama asenoka sarasademba tebu asütsü ya asenoki ni inyaktsü ayongzüker. Temeim obalatem, kibong nung na sanüker ka ama, tanela ani arur taküm ka ama, ne kibutsü, jala jabaso, item tanelatem kümzüktsü. Otsüji kodang reprang lir, par kibong kisüng masü, saka kiyonger adianu metemertemba Kornelai jatep. Aser Peter nungi Tsüngrem oji angadaktsü ta otsü nungji shia lir. Aser kodang iba mapaji inyak, atangji item ajak madaki Tsüngrem Temeshi Tanela alu, oshi jembitsü tenzük, meimchirtem süngmangteptsü tenzük ta asenoki otsü nungji jangja jangja meteter. Anungji temeim adianutem, ano dang ni ken lepshir, Tsüngremi tebutem nem Kibubar asoshi tanela anir arutsü tashi agüja lir. Kibong nung sanüker ka ama, Kibutsü jala jabatem mokokmi nung taneptsür küma, aser meimchiri koba makoker tekümtet angutsü ama, item ajak nungji asenoki shilem agia inyaka aotsü maongka asenok nem agüja lir. Anungji tebu kaji kibong nung kangasa tongtibang, aser Tsüngremi sanüker ka ama yutsüogo ta asenoki ano iba anogo nung tali jangja jangja temulung nung meteta ayutsü kanga dang tongtibang. Kodang Tsüngremi mulungba ama asenoki pa agizüker, pa den jajar, pa den meshi tanela sentong dak ka, kodang asenoki Tsüngremi mulungba amaji sarasademer, asenokji saya taya taküm ka akümer, aser atangji iba lima nung, pei Kibutsü asoshi, jala jabasotem asoshi, akümdong tesüngmangtsü takümbaji asenok shitakba taküm nung angur. Anungji iba ama asenoki asen kisüng dak metaloka, asen shisatsü asen temetetba asen aka madak dang metaloka aliba tebu ka masü. Saka shitakba Kibuba nem agütsür külen, Tsüngrem nungi tashi, Tanela Temeshi tashi nung, kibong asoshi yamaji inyaktsü, koda jangratemtsü ta, ni tebu ka ama asenok ajak külemi Tsüngrem tenüng nung iba ya ayongzüker. Iba o angashir külen Tsüngrem tenüngsanga asenok mena lirangji, atangji, kü nem tebu ka ama Tsüngremi maongka aser teinyaktsü agütsüba ya, ya koda tesüngmangtsü, ya koda tebayutsü ta, na shisadanga alidangji, ni asenok ajak asoshi ken sarasademer. Tebutem asoshi sarasademer. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem. Nai iba lima nung tesüngmangtsü akümdong, tetsübu lendong nungi, terata nungi kümzüka ayutsü, tebutem nem nai aküm kaket agütsü. Aser Kibuba, mokokmen mapang ajak nung yaritettsüsa, temeim mapa inyaktsü nai maongka agütsü. Oba, item ajak asoshi, onok tebutem külemi temulungjang ka aser, iba mapang nung nenem tenüngsang aser tetushi agütsür. Temeim Oba, yamaji nai nungloktsüba ama, yamaji nai agütsüba ama, tebutem shiai, iba lima nung alidang, akümli jajadang, O, ne tenyaba ama onoki inyaktsü nai maneni moajang. Kibuba Tsüngrem, shirnoki ratar, shirnoki mamangteter, amangtettsü asoshi, terata indoktsü asoshi, iba anogo nung, iba mapang nung nai taochi agüjang. O Tsüngrem, Tanela Temeshi tashi makatetba pur kar lira, Yisu tenüng nung ibaji agütsü asoshi, nai kodak kechiba lapoka yokang ni ta Yisu tenüng nung maneni dang sarasademer. O Tsüngrem, nai agütsü, nai yutsü, saka ibaji maka ama, tasü mai mamshiteti lir bangla, ibaji tang Kibuba ne tenüng nung amshi tenzüktsü nai maneni dang moajang. O Tsüngrem, sayadenya inyaktsü, tanelatem aniarutsü, kibong nung Kibuba tebutem nem nai koba maongka tulu agütsü, iba tashi ajak ne tenüng nung, ne nüngsanga, iba lima aküm lima tendangsa, onok ajaki inyaka aotettsüsa nai maneni moajang. Ajiuta Kibuba, tanü koda onoki yamai sarasademer. Taruba küma yamaji tali temoatsü, tali tangatetba nung, tali ne odak azüter, ne odak tera yanger, ne tenüng nung yamaji inyaka, sangküm iba anogo ajurutsü nai maneni dang moajang. O Tsüngrem, tebutemi, pei kinungtsür jala jabaso kanga dang nüngdaker, yamajisa Kibubai moajangma. Kibuba Yisu tenüngsanga, taochi meshia, ne teka nung bendanga agütsüroba, saka item ajak madak, nai koda mulunger yamaji sang. Amen.